Ja, moin zusammen. Ich bin's wieder, der Harm, und heute spiel ich wieder Obduction. Ja, ich hab's geschafft. Ich bin beim Baum. Ich höör's plätschern. Jetzt bin ich mal gespannt, wo's hier weitergeht. Ups. Mi is unheimlich. Ups. Hier hängt es etwas. Ach, Harfenmusik. Nicht Harfenmusik, sondern Harfenmusik. Wo geht's da hen? Das erinnert mich jetzt an ein Spiel, was ich mal zu Jahresbeginn gespielt hatte. Mit diesem Wasser, wo man tauchen musste. Hier fällt man ins Nirvana. Da unten ist Wasser. Ah, hier ist ein Absperrhahn. Wenn ich den jetzt aufdreh. Da ist Wasser. Ah, das Wasser steigt an. Ah, die Kapillaren füllen sich mit Wasser. Kenn ich noch aus meiner Tischlerlehre. Kapillare, das sind die Adern des Baumes. Sieht ja geil aus, ne? Dat hier irgendwo welche Knöpfe? Nee, da geht noch nix. Oh, hier, die Nadel steigt. Seht ihr das? Von dem Baum wird dann Strom erzeugt, wa? Aha. Vielleicht haben wir dann Strom für den Turm oben. Mal abwarten, bis er oben ist. Wat is denn unner de Gelb, blau. Hier, dat is dat rode Kabel. Wenn dat denn dat rode Kabel is. Oh, de lett sik ganz schöön Zeit hier mit. Hett he schon 10 Volt? Doot sik noch nix. Gliek is he ganz baven. Die Harfistin oder der Harfist baut jetzt ok so langsam Spannung op. He hett fast. Hä? Dat is wedder op Null. Also de Lampen lopen ja alle. De sünd alle verriegelt. Ja, sühst du. Hier weer ik ok schon, ne? Mal kieken, of sik hier baven irgendwo wat getan hett. Hier is ganz schöön Krach jetzt. Aver villicht kann de CW mi jetzt wat erzählen. Ik häng fast. Ja, he is gröön. Seht ji dat? Ik loop jetzt mal wieder. Ik will mal kieken. Of de Typ mi dat jetzt noch wat Nees seggt. Mutt ik hier bloots, üm wedder rauszukamen. Hier weer 'ne Trepp rünner. Wo weer de noch? Dor achtern weer de, ne? Nee. Doch, de weer hier doch irgendwo. Nee. Ha. Wo wahnt de ole Bock noch? Hier. Mal kieken, wat jetzt kummt. Make progress. It's nice not having to do all this myself. You just keep connecting all the trees, all the roots. I gotta finish the plates around the tree and get 'em connected to my battery. If you ain't already done so, I need that battery cable plugged in. Remember, everything Allens is mit allens verbunnen. Ik sall alle Bööm mitenanner verbinnen. Hat er noch was hinzuzufügen? Aver in Sachen Batterie bün ik mi seker, dat se löppt. Dat is dat ene Dings, glööv ik, gewesen baven. Aver wo verbinn ik de annern Bööm mitenanner? Weet dat jemand? Ik weet dat nich. Wat ik nu noch proberen much mit den Fohrstohl baven. Of dat Ach nee, dor weer wat. Ich möchte gerne noch einmal nach oben. Geht das noch einen höher? Da ist ein Monitor. Moment, warte mal. Der Monitor läuft jetzt hier. Und eine Lampe leuchtet. Das bedeutet, ein Baum funktioniert. Da ist die Werkstatt. Ziemlich wässriges Bild. Ach so, Entschuldigung. Ah, dat weer de falsche. Dor wull ik wedder na boven. Wo geiht dat olle Kabel hen? Sehr merkwürdig. Nee, doot sik ok nix. Abwärts. De geiht immer noch nich. Kann ik hier irgendwie den roden Kabel nalopen? Nee, aver hier ünnen to Werkstatt geiht dat nich. Hier sünd allens nur dunkle Kabels. Hett sik hier denn wat getan? Seker ok noch nich. Nee. Wat dat to bedeuten hett. Aver dieses eine rote Kabel, dat lett mi keine Ruhe. Dat is dor irgendwo. Nee, dat is et nich. Nee. Also ik dach ja, dat weer dat hier. wieder zu dem Baum. Zu dem Durchgang mit der Wählscheibe. Ja. Gut, das läuft ja alles. Ich weiß jetzt auch nicht im Moment nicht. Tag. Ja, so, ich mach hier jetzt mal erstmal einen Schnitt. Und wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut doch einfach den nächsten Teil an. Ich wünsch euch was. Bis dahin. Winke.